Ané ngorén medang gamelan nyén. Medanganan kondén né. Nih. Nyén ané nundén ngamatiang gamelan? Botaé di man bencong. Né beli iso, beli. Ini nyén? Beli iso. Adi tawang. Di terancang pidan. Ratu Agat bisa beli ya. Maksudnya? Hah? Yén kéné juang kat lu lablab serba lebang kapok sih nang. Pada ikan buku nangko. Di jalan saya namun dini cang bang. Onya terus tunonya aja cang. Kampung sebelah dekat ini bisa bangkok bangkok onya terus tuno. Wéh, ija ada unduknya né kéné-kéné, muani lotok. Iya orang wani. Cang orang wani. Jadi. Yén dados nak istri dan dados kénten pangalap, pangapik, pangayu. Pangalap. Benar. Engkén. Benar, cara busan benang apik, ngiga. Harus ayu. Ah, harus ayu. Apa bisa dadi langsung jak malih beli langsung sosok bangko bapak sing adi kénten. Sing adi kénten. Ah, ya raga dadi nak istri pangalap, pangapik, icén kanya manis kénten aja cara boboh dara nah. Iya, makanya manis. Ya, beli tukang kendangnya kan orang geger susah. Desa. Di desa. Desa. Ini loh. Wah, saya bisi gitu kanya manis, Bang. Halo carane jadi yang makanya manis jadi yang mete. Beli, dan yang lain-lain, Bang, kanya manis satu dua. Ini penonton lagi lagi ini saya mau kanya manis, jadi kanya manis satu dua. Ah, Ratu. Adi dia kéto. Mana bencong, bencong. Nah, orang bencong sing kéngkén. Dan kenapa? Yang penting tambah nganten. Wah. Oh, pengantin pun kurang aja jani. Hah? Kurang aja jani. Juma. Juma. Ilo aja ngoyong. Di Denpasar. Kurangnya? Di Tabanan. Dan saya nggak ada mau bulan madu, Neng. Hah? Saya nggak ada bulan madu, Neng. Ada, jangan ajak Pak Kelian di belakang. Wéh, ada Pak Kelian nak dini aja, ngai-ngai, ya, nak kurang, nak. Itu secara loh, kalau iya ngelam Pak Kelian sama Bapak Kelian di kiri saya. Secara, Bu. Secara bilang cang malah cang ketemu di itu di pura. Gitu kan? Ayo, secara ketemu di Bijo ada. Oh, yang ada, dauh pendangi-dangi itu udah paling, saya kangen sebenarnya. Tuh. Nah, oh, dangi-dangi nih. Aduh, aduh, orang ayah, jangan jalan arah, nepuin Pak Kelian. Gretenan kamu. Oh, gretenan ilo, gretenan apa Pak Kelian, eh? Pak Kelian dua kali lipat tuh gretenan. Gretenan apa ya? Gretenan baru kali ini bisa. Ulian jekek, eh? Sing. Engkén. Ulian gedeg basangnya. Ini kayak ngerenyat saja ngerencap. Secara Pak Kelian ganteng, cang jegég. Pak Kelian modelnya six pack, cang one pack. Wah. Sing ada udah kéto, yén alih foto Pak Kelian mula sekan bagus. Bagus. Yén aja sama saya nyari cara kéné-kéné. Engkén. Pak Kelian bagus. Ah. Yéné plat M. M. Meragukan. Meragukan engkén. Mana kéné-kéné sekan juang, nah. Men engkén? Hah? Engkén. Pak Kelian putih. Ah. Ini agak anuan bedé, agak anuan engkén. Siloman. Man? Yang nganten, ah? Zebra cross bisa lekat panak kéné. Sing, yo daripada cang nganten ya, kéné, oh. Ya, nyén. Nih, nih. Neken. Pemuda. Pilih, pilih, nah, neken, nah. Hah? Nah, neken ke lagi. Atuh. Né buadan kéné apa nabuh STT. Neken. STT. Sekaa truna sih, Pak. Bener. Tua sih, Pak. Yang tua. Né désa tua. Oh, beli ini tua apa? Bo nganten. Bo nganten. Ah. Kén bén tua dini tawang ieu. Oh, nya tua, sansu. Wéh. Dah macam-macam. Aduh, sugra jero mangku. Sugra jero mangku. Kén lemo dia. Wéh, adi cék itu dia. Masa cara jero mangku bus, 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 itu ambil rokok. Jangan salah niki yang tukang terang saran kan kena tuh nih. Tukang terang ada viral tuh. Isi rokok. Nggih. Niki ya, boten? Ton, ton, oh, dah. Hitam niki jero mangku nih. Oh, niki jero mangku. Ya, lamun cang ada orang ayam niki dapat Pak Kelian atau sembarangan sing enak. Tapi Pak Kelian, oh, obat abet dah. Ini secara cang jujur ini cerai. Cang jujur ini disayang, cang dari lubuk hati yang paling dalam. Ya, lah kamu. Ilo, ya, ilo perbandingan aja Pak Kelian, jo. Jo, nih. Iya, dia ngora cocok. Cocok, nih. Iya, dia merasakan asli cewek. Asli cewek itu? Cewek. Cewek. Coba aja pasti wé. Ah. Nah, isi belahan ro kamu. Bener. Gitu. Ya, lamun cang? Cetik. Cetik itu? Bacek makatik. cedok. Apa cedok, ah? Cek ngeledok. Wéh, munyi lo. Cek ngeledok. Ah, pang alat pang apik, do nak kéto, nak kalau kéngkén kelanturan. Magending, magending. Apa magending nyanyi? Ah, nak kenyal penabuh. Oh, nah, sing kéngkén, nak sebab kenyal banget. Saya untuk penabuh luar biasa sekali. Coba duduk ya, sayang. Nah, yang magending nih. Duduk ya. Ada apa, duduk ajar gitu, nah. Terus apa, nak? Duduk ada andong. Duduk ya, sayang. Keceknya, keceknya. Nih, keceknya. Keceknya, keceknya, keceknya. Ya, keceknya. Keceknya. Harus pakai nurin bodoh, pas kan jadi nggak, nah, agak patuh masih bohong lah. Oke, oke. Gupaknya, gupaknya, gupaknya. Apa gupak tuh? Eh, kendang. Oh, kendang. Gir, gir, gir. Apa gir? Lek, lek, mati kan main ke Gianyar, gir. Nah, awak aku di Gianyar, aku di sini. Gong adané. Eh, terus apa anak, adané? Apa adané? Gir adané, namun tuh lepas masak. Gong, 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 gong. Bodoh, bukan nama nah. Gir adané. Magending. Magending. Apa magending?